Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jir-awr yatanq puq taef-a. Jaqnoeq shaq tsawqdeuq aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr coqdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur shiq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkuv-aq Yeqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jir-awr yatanq puq taef-a. Jaqnoeq shaq tsawqdeuq aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr coqdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur shiq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkuv-aq Yeqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq aernaeq nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaq larkuv-aq Yeqsur pyeuf mae. Nuisar zaq larkuv-aq Yeqsur pyeuf mae. Nuisar zaq larkuv-aq Yeqsur pyeuf mae. Nuisar zaq larkuv-aq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, tsawrhaqzaq-anr naef anrler anrler-aer khaeqnaeq-eu garkawv mae. Nymq-mr tiqkawv lof-aer narhaq geuf ma. Naef tsawrhaqzaq-anr urler nya mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, yamq-anr Kaqnaq tsawrjeuq-euq aqbur tiq ghaq-anr naef anrler-awr, aqyawf-euq aqma Yeqsur jawrgar lar-awr, Daqbir-euq zaqyo-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf sher. Ngaqbur-anr naef urler taq-awr, saqluf-eu urgawr lar paq-aer shaqdui dui luf mae laer gur-awr aer-eu mae. Khoermirnae, Yeqsur naef taedov naeq-eu mae. Naef urler-euq aqbur khoerghaq-euq aqma Yeqsur taedov nya mae laer jan-eu mirnae, aqyawf jan-eu lof-aer pyeuflar-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqjan nar, naef par caevdov-euq khawf, nanr ghof ghof khawluf-eu mirnae par ur khoflar nya mae. Teupov jawr-aq, khaiq duidui-eu naef siq mawr-anr par kur laq-ir-awr jawr khoflar nya mae. Teumirnae, heupov jawr-aq, yawbae tiq mawr taef-aer jawr-eu shaq-eu navmaqtser siq bymr par shaq dzaeq par khavdzaeq lar-eu mae. Naef urler-eu tsawrhaq naef nae khaeqnaeq khavnaeq-eu gar yadaq luf mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv gar mrluf-eu aryamq lafkhoer, Yeqlursaqlaeq meuq tanqghof tanqjawr jav-eu meuqdeuq-anr jawr-eu tsawrhaq khoerdeuq nae nar-eu tsawrhaq deuq, naef yawjawf ur-eu tsawrhaq deuq-anr Beqtuvluv jawrgar bafmaf pur jeq-aer sheuqlaf-euq mae. Nar-eu tsawrhaq, naef ur-eu tsawrhaq, garma gardzer caw caw-aer sheuqtaq-awr jawrgar, Beqtuvluv oecaev lef ngae, Beqtuvluv-euq arbar narsmr aqyawfmaf-anr smrler ngae, nar-eu deuq khawf taqler-awr, naef yawjawf yawkhaeq ur-eu deuq khawf caevdov-awr muiqlar-eu mae. Maqkuv yawhuiq 5 yawnyir 5 khawr-eu 7, yawhuiq 5 yawnyir 5 khawr-eu 7-anr hawsher, naef yawjawf naef yawkhaeq garkawv heu siq jeq yamawr-eu mae. Tiqjeq-aq, tersar parlar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ghaqkhav dzaeqlar-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nuima paer-eu maq lafghoer nya. Oeq jeq tiqjeq-aq, nuima maqmuiq-a. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq baoq-anr siqnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq-aq, jeqzaq lafkhoer khawf naef yawjawf naef yawkhaeq deuq urler nya mae. Siq jeq tiqjeq-aq, siqnya-eu zaqsiq tsawrganr anr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef yawjawf tsawrhaqzaq-anr aqjox-aer urlar nya-eu nga. Aqjox-aer urlar nya-eu nga laer aernar, heulof-aer mae. Tiqjeq-aq, tsawrhaq khoerghaq naef-anr yawqha-euq nuima larghov pannaeq-eu mirnae urlar nya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqpoeq aqpiq aqma aqdaq-anr taf-eu mirnae urlar nya mae. Smr jeq tiqjeq-aq, naef-anr lawr-eu shaer-eu muiq-eu mirnae urlar nya mae. Teumirnae, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 27, Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 27, yawhuiq 4 yawnyir 27 lafkhoer-eu, naef Saqdaq nae murjur taqbi jur ya. Miqyaer-euq aerdawq geuf-awq. Naef Saqdaq-anr muir-awq. Aqyawf nawmaf jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Miqyaer-euq dawqpae taeqni jivlar-awq. Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae taeqni jivle taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nar-aq sher, nyiq jeq tiqjeq, aqpoeq aqpiq aqma aqdaq-anr taf-eu mirnae naef urlar nya mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 4 hawr-eu ngaq, yawhuiq 20 yawnyir 4 hawr-eu ngaq lafkhoer-eu, Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Mq khoertav maqaer, mirtsaq khoertav maqaer, mirtsaq dawqdan ircuf lafkhoer maqaer, kharjawr kharjav-eu jeq-anr dur-eu tanqpanq aqma mawrkawr nawr taq taev. Tanqpanq aqma mawrkawr maeqshi nawr maqya awv byav-a. Uqduq maqya tanq-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar tiq ghaq taef-aer Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngar nawmaf-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-awr, myavnav-eu Miqyaer ma. Miqyaer aqjeq mirnae myavnav-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nar-aq sher, aqdui-anr aqyawf nae baetaq-euq khawf, aqdui aqyawf-anr uqduq maqtanq-eu mirnae, naef Saqdaq-anr khaq-eu naef yawsanr deuq-anr lawrlawr saersaer uqduq tanq-eu mirnae mae. Lawr-eu saer-eu jeq, aqpoeq aqpiq-eu zir-anr nae tawqka lef-eu yanr-anr maqbyaer-eu mirnae, naef yawjawf yawsanr, yawhaiq yawsanr urlar-awr, khaeqlar khavlar-awr, yashaq yazanq-eu mae. Naef-aq, tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima tiqpov-iq maqanr-a. Guqjaq guqdawr-awr, lavguv lavgav-awr, lavshaq lavzanq-eu taefmae. Miqyaer maqngeur nar, aqdui-anr ghawqshaq gaqnya-eu ghaq maqjawr-a. Aerkhawf, Miqyaer aer-eu, aqdui Miqyaer-anr maqgaq ni, Miqyaer-anr bi-awr, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu tsawrhaq deuq-anr khaeqnaeq-awr, aqyawfmaf-euq yaqzir oeqzir-anr keuvni khaeqnaeq ma. Aerkhawf, ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq zanrdawq khofdawq-eu maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, aqyawfmaf-euq zaq-eu zir armuir arher zir-anr keuvni ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngar bimawr ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nar-aq, smr jeq tiqjeq, aqjeq mirnae naef uvlar nya-eu nga. Naef-anr lawr-eu shaer-eu jeq muiq-eu mirnae mae. Heu baqdanae naef uvlar nya mae. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 10 hawr-eu 12, yawhuiq 18 yawnyir 10 hawr-eu 12-anr keuvni hawsher. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, jeqzaq maqngeur. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, jeqzaq maqngeur-eu tsawrhaqzaq lawrnaeq shaernaeq-eu mae. Yawqha-euq aqbur aqli-anr lawrnaeq peuq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aer-eu, nawmaf yawqha-euq aqbur aqli-anr lawrduq khoertav jan puiv-awr maqya lawr-a. Jamaw maw-eu maqaer, mawloq loq-eu maqaer, nyirpaq shir-eu maqaer, shirdzeur-euq tsawrhaq-euq yawsanr naeq-aer maqaer, maeqbawq maqya mr-a. Jawf duidui-eu gar heudeuq mr-eu tsawrhaq-anr, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer byae duidui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr khawf ngae, arhu jawr-eu tsawrhaq deuq lawr-eu shaer-eu jeqzaq taef-aer maqngeurni, tsawrhaq khawf lawr-eu gar yamawr-eu ma. Teumirnae, Miqyaer aer-eu, yawqha-euq aqbur aqli-anr lawrduq khoertav jan puiv-awr maqya lawr maqya shaer-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef uvler-eu laer aqjox-aer siqlar ta. Aqjox-aer siqlar mawrlar-eu nga laer aernar, nuima-anr maqnoeq-a. Tsawr uv lof-aer pyeuf-eu mae. Maqkuv yawhuiq 5 yawnyir 12, yawhuiq 5 yawnyir 12-anr hawsher. Yeqsur nae tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer ur-eu naef khoerdeuq taedov ngae, tsawrhaq khoerghaq tsawrhaq yawshuif tiq ghaq lof-aer pyeuflar-euq mae. Nuima-anr noeqganr nyalar-awr, aqcawq naeq-aer cawqnya jawrnya lar-euq mae. Aerkhawf, khoerghaq-anr ur-eu naef khoerdeuq aqyaf 2000 mawr-eu lafkhoer urler-awr, aqyaf khoerdeuq uq-ir jir-awr lanq-anr gapuf saef jir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, naef anrler-eu tsawrhaq khoerghaq naef anrler-euq taf nar, tsawrhaqzaq laer maqghoe nya. Tsawr uv lof-aer pyeuf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 17 yawnyir 15, yawhuiq 17 yawnyir 15-anr hawsher. Mawrbawq coqluf-eu aqli tiq ghaq-euq aqda Yeqsur jawrgar lar-awr, Sanqpaq-or, ngaqli-anr ghawqshaq tiqpov gaqnaeq laf sher. Aqyawf mawrbawq coq-eu ardzaeq dzeur-euq mirnae, ircuf-anr khawf coqpuf, miqdzaq cawqbu-anr khawf coqpuiv, lanq-anr khawf coqpuf ghae-eu mae laer aer-eu mae. Naef urler-euq baqdanae khoerjeq heujeq heugar heugar laer maqpar siqnya. Khoermirnae, Yeqsur aqli khoerghaq-anr ghawqshaq gaq-awr, naef taedov naeq-awr, mawrbawq coq-eu lavtaq naeq-awr bimuiq lar-euq mae. Yeqsur arnavni ghawqshaq gaq-eu nga laer Jarlif heudeuq-anr hawngae mawrlar-eu mae. Maqkuv yawhuiq 5 yawnyir 5 khawr 20, yawhuiq 5 yawnyir 5 khawr 20-anr keuvni hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, naef yawsanr yawhaiq tsawrhaqzaq deuq navmaqtser ghaq anr dzaeq khav dzaeq mae. Maqkuv yawhuiq 5 yawnyir 2 hawr-eu 4, yawhuiq 5 yawnyir 2 hawr-eu 4-anr hawsher. Naef ur-eu tsawrhaq khoerghaq-anr aqcawq armyav pov-aer nyaef-awr paftawf-eu khawf, maqpaftawf ghaq nya-a. Smrcav nae aqkuir aqlaf-anr paf-eu khawf, gheu caev gheu laev jir ngawqkhaeq ngawqkhoer jir-awr nae caev-eu mae. Aqmyanluf lmqbymr-anr taef-aer ir ir lar lar-aer canr canr-aer taef-aer jawr-eu mae. Tsawrhaqzaq nae-aq, aqyawf-anr tiqjeq-iq maq lavyan nya-a, maq lavghoer nya-a. Tsawr uq lof-aer pyeuf-ir-awr, shaqshaq-aer canr canr-aer jawr-eu myanrlar taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef aqjeq mirnae jan-eu tsawrhaq deuq-anr maq urlar nya laer aernar, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq taf-aer ghaq maqkhav dzaeq-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, naef navmaqtser ghaq khavdzaeq-eu mae. Naef-anr ghaqler nya-eu mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq deuq-anr naef guv mae. Maqghaq lar nya-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-awr, Miqyaer uvlanr luf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer jan-eu Kalizaq deuq-euq lafkhoer, yawshaef byaluf-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawnyir 16 17, 1 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawnyir 16 17 lafkhoer aer-eu, aqdui-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-awr, Miqyaer-euq Yawsanr aqdui-euq lafkhoer jawr mae laer nawmaf maqsiq te lor laer aer-eu mae. Khoermirnae, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr lavcawv nar, Miqyaer khawf khoerghaq-anr lavcawv-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-aq, muiq-eu shawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Jan-eu tsawrhaq-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer jawrduq pyeuf-eu mirnae, uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Aqdui-euq ghawrmawr heu Miqyaer nae biflaf-awr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-eu mae laer maqsiq nya te lor laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer jawrduq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Khoermirnae, aqdui-aq, aqdui-euq maqngeur-a. Miqyaer-euq mae. Miqyaer nae arpoeq bif-awr yurcaev ghaq-euq mae. Khoermirnae, aqdui-euq ghawrmawr lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr khawr-eu lawrkiq yaq-euq tanqpanq aqma mawrkawr tiqgar taef-aer aqjox-aer jav nya nmr. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf-eu mae. Miqyaer Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Ngar-aq, ngaq-euq tsawrhaq naeq-aer jawr-awr, ngar aqyawfmaf naeq-aer can ma. Ngar aqyawfmaf-euq Miqyaer geuf-awr, aqyawfmaf ngaq-euq tsawrhaq geuf ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tsawrhaq deuq-anr naef aqjeq mirnae maqurlar nya-eu nga laer aernar, Miqyaer uvlanr luf-eu mirnae mae. Daqyeqlar yawhuiq 4, yawnyir 34, 35, yawhuiq 4, yawnyir 34, 35-anr hawsher. Neqbuqkaqneqyaq Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Neqbuqkaqneqyaq aer-eu, Ngar jeqzaq naeq-aer bawrtsanq-anr jawr-eu 7 khof dzeur-ir ngaejawr, ngar mq-anr ghawrleur hawngae, nuima-anr noeqlar-euq mir-a. Khoermirnae, ngar dawqtawv khoertav huiq-eu Miqyaer-anr jaceuq-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu ghaq-anr ciqpoeq-awr taqhuiq taqmanr naeq-eu ma. Aqyawf-euq dzoeqdzaq zarzir gmq-awr, aqyawf-euq mirkhanq zarzir zif mae. Aqyawf-aq, mirtsaq tsawrhaq dawqtawvluf-anr aqyawf-euq tsawrhaq maqsawr naeq-a. Mqtav zaqdeuq, mirtsaq zaqdeuq aqyawf-euq lafkhawv uqmov taef mae. Yawf-euq nuikhanr maqtsanr pyawv nya. Yawf-anr dawqpov maqpov nya-a. Aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer huiqdui manrdui dui-eu gar ngar siqnya ma. Miqyaer dawqtawvluf khoertav aqyawf huiqdzaeq manrdzaeq mae. Mq khawr-eu mir khoertav maqaer, iqmalavshav khawr-eu naqdui dui-eu lavshav dawqdan maqaer, aqyawf-euq nuinoeq mrbyan taq-euq mae laer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngar tiq ghaq taef-aer Miqyaer ma. Ngar Miqyaer pyeuf-eu lof-aer, mqmaq maqbyav zarzir ngar Miqyaer ma. Ngaq-euq baoq-anr caegeuf nya-eu ghaq maqjawr-a laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, mirtsaq tsawrhaqzaq myaqni tiqpav Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni, naef yawsanr yawhaiq deuq-anr uqduq tanqlaeq-awr, nuima-anr safdaef safnar maqnoeq larni jawrluf mae. Teumirnae, tiqnan keuvlar ngae Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-anr maqcaev dzeur nya-a. Yanr-awq. Yawdaef daef-eu safdaef safnar noeqlar-awq. Nawq-anr bae-euq Miqyaer-anr uqduq tanqkhof lar-awq. Miqyaer aer-eu, aqyawf-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq, aqyawf-euq baoq uqmov nae caevdzeur nya-eu ghaq maqjawr-a. Miqyaer nae mr-euq jeq-anr, Miqyaer nae noeqcaev ghaq taq-eu jeq-anr lavpar nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a laer Miqyaer aer-eu mae. Teumirnae yanr-awq. Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer keuv-ir nar, yawr guvlar paq-aer ghae-eu yarkhaq dar-eu gar yadaq mae. Nymq-mr nae iqnan khawr-eu nishawq nae maqkeuv le-aq, Miqyaer ghawqshaq gaqluf-eu mirnae mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu arsaq saq-eu arnan jav mae. Teungae nan keuvle nar, Miqyaer-anr maqjan-eu deuq yarkhaq darnaeq-awr, daqoq siqbuir lanma-anr yabi ir mae. Teumirnae, maqjan-eu deuq-or, naef-euq aqlaf lafkhoer nae caevbu nyani laejae-awq. Naef-euq baoq-aq, duiler-euq yawdui baw mae. nymq-mr Miqyaer-euq aryamq maqkeuvlar-euq yawkaq mirtsaq khoertav caev yaf jur yaf nya-eu taefmae. Tiqnan keuvlar ngae, mirtsaq heu miqdzaq nae keuqdzae jir ngae nan, siqbuir lanma taef-aer dzaeqlar-eu mirnae, mirtsaq maqpar jav-eu mirnae, caev yaf khar maqya-aer, naef deuq dawqtawvluf khawr-eu, Miqyaer-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf siqbuir lanma-anr ya ir mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq baoq-aq, duiler-euq yawdui maqbaw-a. Miqyaer-anr ghaqler nya-eu, Miqyaer-euq baoq-anr caergeuf nya-eu ghaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Naef Saqdaq mq khoertav jawr ngae, Miqyaer-euq baoq-anr luvgeuf caergeuf-eu laer Miqyaer-anr muir-awr guirdeuv ngaejawr, Miqyaer-anr maqcaer bae nya-aer mq-anr nae bi tae ka lef-awr, mirtsaq khoertav bi tae ka lef-euq mae. Teumirnae, naef Saqdaq Miqyaer nae baetaq-awr bijawr-euq tsawrhaqzaq deuq-anr lavcawv luf mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr jan jif taq-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, naef Saqdaq maq lavcawv nya-a. Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr jan jif taq-eu tsawrhaq deuq-anr tiqjeq ghae-awr nae-iq naef nae maq lavcawv nya-a, maq lavghawq nya-a. Yorhaq yawhuiq 6 yawnyir 39, 40, yawhuiq 6 yawnyir 39, 40 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq-euq nuikhanr-aq, ngaq-anr kharbif laf-eu tsawrhaq dawqtawvluf tiq ghaq-iq maqya byov-ir-eu uqtaf, arsaq saqngae nan aqyawfmaf dawqtawvluf-anr bi ghofdaef lar-eu-aq, aqyawf nuima tsaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yaqyo-anr mawr-awr janr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Teumirnae, arsaq saqngae nan ngar tsawrhaq khoerdeuq-anr bi ghofdaef lar ma laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Mirtsaq heu shiqdui dui-ir-awr, aqyawf-euq tsawrhaq deuq larni, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlar ni, ngaq baq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keuka baq-awr iryawq maeqhu ir-awr, nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, cawqjeuq lavtuq gar yamr ngae, aqyawf-euq cawq tiq laf taef-a. Mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlar ni, ngaq baq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keuka baq-awr, Yeqsur-eu gharduq guir yadeuv mae. Nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, Yeqsur gharduq gar yamr ngae, aqyawf cawba laf taef-a. Aqpoeq Miqyaer nae biftaq-eu gardeuq, tsawrhaqzaq deuq meuq nar Yawtsaq saqlaq arbawr deuq shirjir shawr-ir nga. Khoerzaq aqjir ngaq shaqghae, poeq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-ir nga. Lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-ir nga. Yarmof yawnyoer maqjav ni, poeq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaq luf ma lawr. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lawr. Iqnan nawr ngar tiqni noeqshiq-awr, mirtsaq heu muiqkhof lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mr muiqkhof ma. Yawjir shawr-ir nga. Bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawr-ir nga. Khoerzaq aqjir ngaq shaqghae, poeq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr.